Di aña pasá nos ta papiando di un akuerdo di koperashon entre e dos institutonan pasobra mi no ta kere mester ta asina ku dos instituto na Aruba ta kompetí ku otro en bes di traha ku otro i uno komplementá otro. Anto esei nos a eksperensiá di algun tempu kaba ku mas bien e institutonan ta kompetí ku otro en bes di traha ku otro i komplementá otro. I p'esei di aña pasá kaba nos a kuminsá ku e negosiashonnan. E tempu nos tabata papia di un MOU entre e dos partidonan aki. E MOU lo mester a keda wòrdu firmá den luna di desèmber. Esei no a sosodé, keme nos a splika ámbos di e institutonan ku nos a duna nan sufisiente tempu di yanüari te ku yüni pa sinta na mesa ku otro, pa hasi palabrashonnan konkreto ku otro, kita e áreanan ku nan mes ta identifiká ku nan por traha ku otro, pa asina nos por lever op e besparing. Esei nos nos no a yega na un overeenkomst ainda i p'esei nos a bisa nos tabata hopi tolerante pa duna nan sufisiente espasio e libertat tambe pa nan mes por yega na otro. Esei no a sosodí i ta p'esei tambe nos a disidí pa komo ministerio trèk esaki. Trese partidonan huntu i duna nan un deadline tambe pa duna no solamente feedback, komentario, pero pa nos por firma e akuerdo. Nos no ke bai over pa pone un preshon adishonal riba nan pa kuminsá menasá nan ku si nan no firma nan ta bai haya ménos plaka di AZV, pasobra tur dos ta haya lump sum di AZV. Nos no ke yega na e ekstremo ei, ta un tool ku AZV tin naturalmente na su disposishon, pero nos no ta ni konsiderá Di bai direkshon nos ta kere ku ambos partido a indiká i a mustra boluntat durante reunion ku nan kier traha ku otro, kada un tin nan pensamentu kon nan ke traha ku otro. Hospital hopi hospital ta mas dirigí riba un fusi, IMSAM ta wak mas bien un koperashon, anto den esei nos tin ku wak kon nos por yega trese e partidonan na otro pa yega na un konsensus pa finalmente nos firma e hoofdlijnen akkoord aki ku mi ta konvensí ku nos lo bai firm'é tambe den luna di ougùstus. Den den BZ Zorg, e rapòrt di Hubbe i Batenburg ta papia bèrdat di di fusie, pero den e rapòrt aki tambe ta papia di warda un rato ku e oprichting di Dutch Caribbean Hospital Alliance pasobra nan a señalá mihó bo versterk bo zòrg lokal promés Promé ku bo bai konsiderá pa yega na un alliance entre e hospitalnan. Ke men no ta no ta tur rekomendashon manera bo sa ku ta rekomendashonnan ku ta wòrdu tresí dilanti i no nesesariamente tur rekomendashon ku wòrdu tresí dilanti nos tin ku tuma over. Ta keda na ministerio di Ministerio di Salud i tambe gobièrnu pa determiná kua ta e eskohensia, kua ta e direkshon ku bo ta bai basá riba e Rekomendashonnan ku a wòrdu tresí dilanti i nos no ta kere ku un fusi awor aki ta na su lugá pasobra e institutonan aki nunka no a ni yega di sera un akuerdo di koperashon ku otro, enton nos no ta kere ku mester bai overrompel bai direktamente na un fusi. Laga nos traha ku otro promé den un akuerdo di koperashon, wak e efficiency gainsnan ku tin den akuerdo di koperashon i por ta por resultá ku no tin nesesidat mes pa bai fuser pasobra e akuerdo di koperashon mes a lever op sufisiente miyones di florin di besparing ku no ta nesesario pa sigui ku fusi. I banda di esei Parlamento di Aruba tambe a presentá un moshon ku 21 miembro di Parlamento a sostené e moshon pa no bai e direkshon di un fusie ke men riba nivel di politieke draagvlak tambe nos a sinti ku ningun frakshon den parlamento no ta sostené un fushon tampoko.